Россия синінде алтынҷы хати иртірілчеткен наука-практикалығ конференция араласчыларының пу пір ле чардығы. Мында Хакасияның чииттері, паза пеер Тува Республиканың паза Хызылчар крайының оолахстары килгеннер. Чиит істезігҷілерге алғыс сӧстерін читіргеннер Хакас хазна университедінің проректоры, Хакасияның ӱгредіг министерствозының специалистері паза ӱгретчілер тимнеҷең колледжтің устағ-пастаа. Чоохтирға кирек, пӱӱлгі уроктағы олаңай тоғыстаң наука істезіглеріне читіре тіп адал парған конференция саблығ учёный Николай Катановтың 155 чазына чарыдылча. Улуғ класстардағы ӱгренҷілерге паза университет, колледж студенттеріне чибіргі азыра секция кӧр турған. Олар даа чииттер таллап алған темаҷа постарының кӧрістерін чарытчалар. Россияның законнарына теелчеткен сурығлардаң пасти наа технологияларға читіре. Прай иди постың істезиинең 200 азыра кізі ӱлезер пу ікі кӱнде. Паалапчалар чииттерні учёныйларнаң ӱгретчілер. Паза пӱӱл пастағызына кічіг класстардағы олғаннарға конференцияда аралазарға оңдай пирілді. Республиканың кічіг істезігҷілеріне пис секция кӧріл парған. Чыылығ араласчыларның санын дӧк хосчалар тоғыстарын конференц-форумзар кир салған чииттер. Андағ оңдай пирілче Хакасиядаң ырах чуртапчатханнарға. Олар істезіглерін жюридегілерге интернет пастыра чарытчалар. Прай Хакасияда иртірілчеткен хазна синіндегі наука-практикалығ конференцияда 80 азыра ӱгредіг заведениезі араласча. Ол санда сигіс университет, 40 школа паза 20 азыра колледж. Россия регионнарынаң пасха істезіглерін мында Польшадағы, Белоруссиядағы паза Казах чиріндегі студенттер чон хайиина сығарчалар.